بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Аллаху Таала Къуранда айтады, Аллахны аллында айла, дейди, 12 ай бар, дейди. Аллахны китабында, дейди. Аллах джаратхан заманда кёк бла джерни, дейди. Аланы ичинден тёртюсю харам айлалла, дейди. Бу бегиген динди, дейди Аллаху Таала. Бу айланы ичинде кесигизге артыкълыкъ этмегиз, дейди Аллаху Таала. Уруш этигиз, дейди, мушрикле бла бютюнлей, ала сизин бла бютюн къалай уруш эте эселе, алай, дейди. Билигиз, Аллаху Таала Аллахдан къоркъгъанла блады, деб алай айтады. Биз Аллахны эркинлиги бла, Аллахны буйругъу бла харам айланы къыйырындан кирдик, Аллаху Таала огъур бла кийирсин. Раджаб ай башланды. Аллаху Таала Раджаб айны не тюрлю хайырлары бар эсе, ол хайырла бла хайырланыб, Аллаху Таала бизни бу айны ичинде разы этиб, Аллаху Таала бизге сёз берген сууабланы да ала бла да хайырлана, эм да аллыбызда келлик ол уллу ай, Рамазан айгъа хазыр халда келир насыбны Аллаху Таала кеси берсин. Бу ай кирген сайын, джыл сайын бу айны хакъындан хутба этебиз. Аллаху Таала этилген хутбаны кеси къабыл этсин. Аллаху Таала сёзню игисин айтыб, аны эм ашхысы бла ишлегенледен этсин барыбызны да. Аллаху Таала айтады, Аллахны аллында, дейди, 12 ай бар, дейди. Айтыргъа, 12 айны джаратханды Аллаху Таала, дейди. يوم خلق، منها أربعة، 12 شهرا في كتاب الله. Аллахны китабында, дейди, يوم خلق السماوات والأرض. Аллаху Таала кёк бла джерни джаратхан сагъатда 12 ай этген, дейди. منها أربعة حرم. Аланы тёртюсю харам айлалла. Харам деб бизде Къарачайда илешген сёз тюлдю харам деген. Биз харам деген джараусуз затха айтабыз да барысына. Араб тилде харам деб айта эсе айгъа, хурмети болгъан деген. Сыйы болгъан айлалла, хурмети болгъан айлалла деб, анга айтылгъанлыгъыды. Аллаху Таала былайда тёрт ай деб айтханлыкъгъа, къайсы айла болгъанын Къуранда белгили этмейди. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сюннети Къуранны ачыкълаучу болгъан себебли, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде ачыкълагъан этеди къайсы болгъанын. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: «Бюгюн, — дейди, — кюнюбюз Аллаху Таала джаратхан кюнледен къайтыб бюгюннге келди», — деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллаху Таала джаратханды, дейди, 12 айны, дейди. 12 ай этгенди Аллаху Таала джер бла кёкню джаратхан сагъатда. Аланы тёртюсю харам айлалла, дейди. Хурметли болгъан айлалла, дейди. ثلاث متتاليات, ючюсю бир-бири ызындан келелле, дейди. Былайда ачыкълагъан этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол тёртюсю къайсы болгъанын. Ючюсю бир-бири ызындан келелле, дейди. Зулкъиъда, Зулхиджа, Мухаррам, дейди. Ва Раджабул Мудар. Эм да Раджаб аль-Мудар. Мударны Раджабы деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Неге айтханла Раджаб айгъа Мудар деб? Неге айтханла Мудар миллетни аты бла? Мудар деб ол сагъатда, Файгъамбар алейхиссалам файгъамбар болгъунчу, аллай племя болгъанды араблада, юзюк болгъанла. Мудар дегени бу айны бек сюйгенле ала. Сора бу айны не ары, не бери тюрлендирмегенле. Къурейшни мушриклери этгенча тюрлендирмегенле ары-бери. Къурейшни мушриклери джанларына таб кёре этгенле. Сюйселе бир айны ары кёчюргенле, бир айны бери кёчюргенле. Аллах Таала Къуранда айтады, анга наси дейди. النسيء زيادة في الكفر дейди да. Наси деген кяфырлыгъына энтда кяфырлыкъ къошханды дейди аланы. Нек десенг, айланы да алджашдырыб тургъанла кеслерини табына кёре. Амма Мудар кеси ай, ол Раджаб айны къалай сыйын кёрген эсе, ол айны от тюшюп къаллыкъ болса да тюрлендирмегенле, ол айда уруш да этмегенле, дейди. Аны ючюн аталгъанды, дейди, Раджабуль Мудар. Амма ислам дин да келгенинде, ислам дин келген сагъатда, джамагъат, бир къауум алай ангылайды. Ислам келди эсе, анга дери келген затны барын къурутуп барады деб, алай сагъыш этелле. Ислам дин келген сагъатда иги затланы барын да сакълагъан этген, джамагъат. Аллах Тагъала Къуранда да айтхан этеди. «وأمر بالعرف», дейди да, урфха да буйрукъ бер, дейди. Урф дегени келген адетле, миллетде иги адетле, не затла болгъан эселе, иги къылыкъла, Пайгъамбар, Аллах Тагъала ол къылыкъланы сакълатхан этгенди. Мушриклени заманында, сёз ючюн, адам ёлгени болса, аны тенги аны юйдегисине къарагъан этген. Ол иги адетге саналгъан. Аллах Тагъала ол адетни сакълатхан этеди. Андан сора юйленнгенле, ол ючге, тёртге юйленнген, алада болгъан этген ол адет. Алада 12, 15-ге, 20-гъа юйленнгенле. Амма Аллах Тагъала ол талайгъа юйленнгенни эркинлигин берген, амма тёртден ары эркинлик бермеген. Тёртден ары атламагъыз деген. Андан сора бу джууукълагъа юйленнген. Джууукълагъа юйленнген, джамагъат, ол двоюродныйлеге, троюродныйлеге юйленнген алгъын мушриклени заманында болуп тургъанды ол. Мушриклени заманында болуп тургъанлыкъгъа, Файгъамбар алейхиссалам файгъамбар болгъанда да эркинлиги келген экен. Болады деб эркинлик берилген экен. Амма, джамагъат, былайда бир затны ангыларгъа керекди. Эркинлик берилген затны этиб барыргъа керек болмайды. Хар эркинлик берилген затны этиб барыргъа керек болмайды. Усул фикъхда айтылгъан этеди. «من السنة ترك السنة في بعض الأحيان». Сюннетден, дейди, бир къауум сюннетлени къойгъан бир къауум заманлада, дейди. Джууукъгъа юйленнген сюннет эсе, башха джерде ол эрши кёрюне эсе, ол затны этмезге керекди алайда. Артыкъсыздан бизни миллетде. Бусагъатда джайыб айланалла, джер-джерде, группалада, экинчиге, двоюродныйге юйленирге зат деген, ким да болсун, не да болсун, имамладан башлаб эркинлик бермезге керекдиле. Биреулен айтырыкъды, Аллах эркинлик бергеннге нек бермейсе? Аллах эркинлик бергеннге эркинлик бермегенлик тюлдю, хар ким да джерине кёреди Аллах Тагъала мадар берген этгенди сайларгъа ол затланы. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманында да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа уллу кеселекгени алыб келгенлеринде бишириб, Умар зат, ашаймыса дегенде, айтханды, огъай, ашамайма деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. А была ашагъан этгенле аны. Сора айталла, харам болубму ашамайса деген. Файгъамбар алейхиссалам, огъай, мен джаратмайма деген. Айтыргъа, эркинлик берилгенди да ашаргъа, Файгъамбар алейхиссалам ашамагъан. Нек эсе джаратмагъан, нек эсе джарашмагъан. Джарашмагъан затны этерге джарамайды, джамагъат. Динде эркинлик бериле эсе да. Динде буйрукъ берилсе, динде буйрукъ берилсе, ол сагъатда этерге керекди. Амма эркинлик берилгенни барысын да этиб барыргъа керек болмайды, джамагъат. Бусагъатда эркинлик берилгенни буйрукъ этиб сала туралла бизге. Не ючюн этилинеди бу? Барысы ол бизде келген устойланы, орусча айтсакъ, бизде келген багъалы затланы оюб, аны орнуна башха затланы сугъаргъа. Бизге джарашырыкъ зат тюлдю ол, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханды, «غربوا النكاح». Узакъ этигиз деген никяхны деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Не къадар узакъ болсун, имам Шафии да айтханды, джууукъла бир-бирлерин алыргъа къалсала, сабийлери телли болалла деген. Джууукъла бир-бирлерин алыргъа къалсала, сабийлери ахмакъ болады. Ахмакъ деген джартыгъа айтылынады. Умар ибн Хаттаб да ачыуланнган этген. Бир племя джууукъла бир-бирлерин ала къалгъанларында, ол сагъатда къалача. Бир къауум ваххабистле сюннетде да этерге керек деб, бирле барла. Ол двоюродныйге юйленнгенден къалгъан сюннетлени этсенг, не къанча барлыкъды? Ненча сюннет барды этилмей тургъан? Ол миллетде эрши кёрюннген затны этмегенлей, ариу затланы этгенлей, не къанча барлыкъды? Ариу кёрюнмейди да, Къарачайда билген этесиз. Не то что двоюродныйни. Хоншусуна да юйленмей тургъанла алгъын. Узагъыракъгъа юйленнгенле. Андан, мындан келтиргенле. Хоншугъа юйленнгеннге сейирсиннген этгенле. Хоншусуна юйленнген деб алай айтханла. Нек десенг, бизде джарашмагъанды ол зат, джамагъат. Ол себебден эркинлик берилген зат барысы этилиб бармайды. Хар кимни джерине кёре, миллетине кёре, къылыгъына кёре, адетине кёре алай этилинеди. Умар ибн Хаттаб аллайланы кёргенде, бир немеде, бир племя бирле бир-бирине бериб тургъанын кёргенде, айтхан этеди, юйленмесинле мындан ары, дейди, быладан туугъан сабийле ауругъанла боллукъла деб алай айтады. Ма ол двоюродный бирлерине юйленнген джерге бар да къара, сёз ючюн, ма Дагъыстан болсун, арабла болсун, мен кёб джерде айланнганма да, къарасанг, чолакълары кёбдю, джамагъат. Аягъы чолакъ, къолу чолакъ, аягъы ёсмей къалгъан немеси, чолакълары кёбдю. Къарачайда табаллай. Джюзде, мингде бирин табсанг да табаллыкъ тюлсе. Нек десенг, ол иги адетлерибизден узакъ тутханлары. Къанны бек къатышдырмагъанлары. Къан къатышмаса, аллай бир да сабий да саулукълу болады, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам юйлендиргенди да, юйлендиргенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам буйрукъ бергенмиди юйленигиз деб? Бермеген. Ол себебден ол бири хадисинде узакъ этигиз дегени, и вообще усулдан хапары болмагъан адамла кёб сёлешелле. Хапарлары болмагъан. Усул не затды? Усул фикъх, дин сёзлени, Къуран аятланы, хадислени магъанасын ангылатхан наукады ол. Не болгъанын хар ким кеси ангыларгъа тюл, аны магъанасын ангылатхан наукады. Усулда айтылгъан затда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сёзюмю кючлюдю далилге, огъесе ишми алынады? Къайсы алгъа салынады? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сёзю алгъа салынады, джамагъат. Иши тюл, сёзю алгъа салынады. Иши Файгъамбар алейхиссалату уассалам файгъамбарча этерге боллукъду ол ишни. А Файгъамбар алейхиссалату уассалам сёзюн айтхан сагъатда хар адамлагъа айтылынады ол. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам юйленигиз, буйрукъ береме сизге деб айтхан эсе, хо. Алай болса, хо, анга киши джукъ айтырыкъ тюл эди. Амма эркинлик берилген зат болгъан эсе, эркинлик бериледи деб айтылгъан эсе, аны ичинде чучху байланыргъа керек тюлдю. Артыкъсыз да миллет эрши кёрген затны, бизни миллетге джарашмагъан затды ол. Эрши кёрген затны алыб келиб, адет этиб салыргъа керек болмайды. Муну хутбадан кесек бир джанына кетдик. Аллаху Тагъала айтады, 12 айла дейди, 12-де да тёртюсю хурумду, хурумда да бириси Раджаб айы. Раджабуль Мударда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу айла келген сагъатда къууаныб, къууанч бла къарагъан алларына айланы сакълагъан этген, саллаллаху алейхи ва саллам. Нек десенг, ол айлада сууабла кёб болалла. Этген сууабынг къатлагъа кёб болады. Этген гюнахынг да аллай бир кёб болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Раджаб айдан башлагъан хазырланыб Рамазан айгъа. Адам кеси кесини нафсы бла кюрешиб, кеси кесини джаны бла кюрешиб, кесини сууабларын не къадар кёбюрек этиб, Рамазан айгъа кирген сагъатда аллай бир Рамазан айында, Рамадан айны аллай бир да хайырын сезген этерикди. Амма гюнахлагъа бошлаб, нетгенин да ангыламагъанлай, ораза айгъа кириб кетсе да, оразада да ач бла сусабдан сора джукъ ангыламай чыгъыб кетерикди ол адам. Ол себебден бу айдан башланады Рамазан айгъа хазырланыб, джамагъат. Адам кесин зикирден айыргъан эсе, зикир этерге кёб кюрешсин. Намаз, ол айры намазланы къылмай тургъан эсе, сууаб намазланы, аланы да кёб этерге кюрешсин. Къуран окъумай тургъан эсе, Къуран окъургъа илешдирсин кесин. Аны айтханлыгъыды. Арасы адамлары бла бузгъан эсе, джууугъу бла, тенги бла, ала бла иги этсин кеси кесин, кюрешсин, чыныкъдырыргъа керекди. Адам чыныкъмаса, адам адам болмайды, джамагъат. Аль-вукъуфуль маут деген, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, тохтамакъ ёлюмдю деген. Биз тохтаб турабыз, джукълаб. А болса болур, болмаса болмаз. Болса Аллахха шукур, болмаса Аллахха шукур. Къымылдамайбыз. Ма миллет бузулуб барады. А сен нетгенсе миллет бузулмазча? Ма терс немеле джайылыб баралла. Сен нетгенсе джайылмазча? Ол хар зат кеси кеси аллына бузунуб къалгъанны излейсе. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде, хадисинде тюл, Къуран аятда Аллаху Тагъала Къуранда айтады да: «Алейкум анфусакум ла ядуррукум ман далла иза ихтадейтум». Сиз кесигиз, хар ким кесигиз къайгъылы болугъуз, дейди. Сизге заран саллыкъ тюлдю биреулен аджашхан сагъатда, сиз тюз джолда болсагъыз, дейди. Биреулен аджашыб кетгенликге, сиз тюз джолда болсагъыз, аджашырыкъ, сизге анча заран боллукъ тюлдю деб, тыш магъанасы бла алай ангыланады. Окъусанг Къуранны, ол аятны. «Алейкум анфусакум», хар ким кеси къайгъылы болугъуз. «Ла ядуррукум», сизге заран саллыкъ тюлдю. «Ман далла», биреулен аджашса, сиз тюз джолда эсегиз, дейди. Сизге заран саллыкъ тюл, биреулен аджашса, сиз тюз джолда эсегиз, дейди. Аллах Тагъала айтады да, кюрешмегиз, демек да, сиз тюз джолда туруб тура эсегиз, а тюз джол не затды? Адамланы юретген. Аллах Тагъала Къуранда да айтады да, ол затны юсюне Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да хадисинде да айтады. Къыямат кюн, дейди, Аллах Тагъала отдан ауузлукъла саллыкъды ол адамгъа, дейди, билими болуб адамгъа юретмей кетген эсе аны, дейди. Отдан ауузлукъла салыб, джюген кийилиб башына, малны тартханча, ауузлугъу да аууздан салыныб, отдан, джаханимден сюйрелген этерикди джаханимге, дейди. Не ючюн? Билген затын юретмегени ючюн. Сора Абу Бакр айтады, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Хар ким къоюб тебрегенлерин да, бусагъатда бизники этгенча да, биреулен этерин сакълаб турады, сейирликге къараб. Ма биреу, о, машалла, къалай сёлешди, ма, а сен не ишлегенсе, ол сёлешди, сен не этгенсе? Хар адамгъа сорулургъа керек да бу зат. Бизни не юлюшюбюз мында? Бары имамгъа къараб туралла. Ма имам айтды, ма ол айтды, былай айтды деген. Сен хар адамны юлюшюнг къайдады былайда? Хар ким кесини базманына джууаб берликди. Хар ким кесини ишине джууаб берликди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кетгенден сора сахабаланы бир къауумлары былай бошлукъ сезе башлагъанда, Абу Бакр чакъыргъан этеди барысын. Чакъыргъан да этеди да, алай айтады: «Мен аллай хапар эшитгенме», — дейди. «Бир къауум адамла Къуранны окъуйла, ангыламайла не окъугъанларын», — дейди Абу Бакр. «Окъуйла, ангыламайла не окъугъанларын», — дейди. «Кескин да артыкъсыз ма бу аятны айталла», — дейди. «Сизге заран боллукъ тюлдю, — дейди, — биреулен аджашхан сагъатында сиз тюз джолда тура эсегиз», — деб, аны окъуйду, дейди. «Алай болгъанлыкъгъа мен сизге айтайым», — деген Абу Бакр. «Алай болгъанлыкъгъа мен сизге айтайым, — дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан эшитгеним, — дейди, — биреулен, — дейди, — билими бола тургъанлай юретмеген, ол адамла бузулгъаны болса, юшикуллаху ан яуммахум Аллаху биазабихи», — деб алай айтады. Аллаху Тагъала, дейди, ол юретмегенни да, ол аджашханланы да азабларын бир этерикди, деб айтады. Ол юретмегенни да, аджашханланы да азаблары бир боллукъду. Нек десенг, бу биле тургъанлай юретмегени ючюн. Ол бир хадисинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам хутбада сёлеширге джарамайды, джашла. Ол бир хадисинде да, Аллахны саламы анга болсун, бир миллетлени ичинде бир тюз адам, буланы терсликлерин кёрюп, аджашханларын кёрюп, диннге айланмагъанларын кёрюп, элден чыгъып кетгенди, дейди. Элден чыгъып кетип, тышында къуллукъ этген сагъатда Аллаху Тагъала мёлекни джибереди, дейди, азап джетдирирге ол элге. Сора мёлек ол элге келирге къараса, дейди, элни къыйырында биреулен къуллукъ эте турады. Сора мёлек энди Аллахха къуллукъ этгеннге азап джетдирирге алай юйренмегенле, алай этерге айтхан этеди. Аллаху Тагъала, дейди, былайда къуллукъ эте тургъан бар, дейди. Ичлеринде къалай этейик деп соргъанда, Аллаху Тагъала айтады, андан башлагъыз деген. Андан башлагъыз деген. Нек? Нек десенг, билген затын юйретмеген, джамагъат. Билген затын юйретмегенлей, кеси къайгъылы болуп тургъан. Ол себепден алай болургъа джарамайды, джамагъат. Ислам джамагъат динди. Ислам джамагъатха тартхан динди. Исламда хар адам джууаплыкъ берген джамагъатда, аллай бир динди, джамагъат. Биреулен тюл, хар адам. Ол себепден бу затха бир кесек эс бёлюрге керекди. Если аллай эс бёлмегенлигинг бар эсе, анга да сагъыш эт. Тенглерингде тюзелмей тургъан бар эсе, анга да сагъыш эт, анга да сёлеш да кёр, аны да тарт да кёр. Ол сени ишингди, дыгаласынгды. Ол затны барысын Аллах Тагъала Къуранда айтханлайына: «Къул иъмалу фасаяраллаху амалакум ва расулуху вал муъминун». Айт, дейди, ишлесинле деген Аллах Тагъала. Айт, дейди, ишлесинле. Айт, ишле деп айтмайды да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, ишлесинле, дейди. «Фасаяраллаху амалакум», Аллах кёрлюкдю сизни ишигизни, дейди. «Ва расулуху вал муъминун». Ал Файгъамбар алейхиссалам да кёрлюкдю, дейди. Муъминле да кёрлюкле, дейди, этген ишигизни, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къалай кёрлюкдю, джамагъат? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кеси заманындамы кёрген джангыз? Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуниядан кетгенинден сора да хапарын айтхан. Аллах Тагъала ишигизни кёргюзтген этеди, дейди. Игилик болса, махтау салама да, Аллахха шукур этеме, дейди. Аман келген болса, Аллахдан тилек тилейме, дейди. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам дуниядан кетгенликге, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа бизни этген ишлерибизни Аллах Тагъала умметини файгъамбарына кёргюзтген этеди. Ол себепден, джамагъат, Аллах Тагъала кеси бу айлада чыныгъып, ораза айыбызгъа тюз ангыда, тюз халда, тюз ишлемде, сууапла бла, хазыр халда кирир насыпны Аллах Тагъала кеси берсин, джамагъат. Аллах Тагъала айтады ахырында да: «Ва къатилул мушрикина каффатан кама юкъатилунакум каффа». Уруш этигиз, дейди, сиз мушрикле бла толу, дейди. Ала сизни бла толу халда къалай уруш эте эселе. Ай, бир къауум джарты акъылла бар, давай. Нек сёлешмейле, аны юсюнден нек сёлешмейле? Бу блогерлеге джюрегим джарылады. Ай, блогерни не иши да, не затды, ол диванны джылытхан. Андан ары джукъ джумуш кёрмегенме мен былада вообще. Не бир хайыр этип, не бир игилик этип, не бир адамгъа болушуп, не бир зат, не билим алып кёрмегенме, валлахи. Буланы не кючлю джумушлары да ол олтургъан диванын джылытханды, андан ары джокъду. Сора къайгъы салгъан. Аллай, быллай, олду, ол тюздю, бу терсди зат деген. Аллах Тагъала айтхан этеди, уруш этигиз бютюнлей, дейди. Ала сизни бла къалай бютюнлей уруш эте эселе. Бусагъатда Газзагъа бир къарагъыз, не бола тургъан, джамагъат. Газзада хар кюн сайын Палестинада 300 адам ёлюп барады. Хар кюн сайын. Аланы джартысы, джартысы сабийлелле. Ма бюгюнлюкде ёлгенлери 8000 сабийге чыгъып турады. 8000 сабий, миллиарддан артыкъ муслиманлы барды, бары кёзлерин джабып туралла. Муслиман къралланы ичинде фитна башланнганлайына, былай ашха чапханча алай чапхан элле. Артыкъсыз да ваххабистле, джамагъат. Сирияда болгъанда не этдиле? Аш да табылды, шкок да табылды, окъ да табылды, адам да табылды. Мындан да алып кетдиле ары, болгъан каш этдиле, болгъаны къралны тюп этдиле, каш этдиле. Къайдалла бусагъатда? Джокъ. Дуния къырыла тургъанлыкъгъа муслиманла джукълап туралла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да айтхан этеди, ишигиз меннге келген этеди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны халы не бола болур экен? Бусагъатда хар джума сайын бизни, ма бу миллетни бир-бирин талагъан, бир-бирин ашагъан, бир-бирин союп тургъан болмаса, алайда бола тургъан затха джангыз бирини джюреги къымылдамайды, тамадаланы ичинде да, муслиман тамадаланы. Бир къауум муслиман кърал болмагъан къралланы айтхан сёзлери бусагъатда муслиман къралланы тамадаларындан эсе кючлю айталла. Корейлени тамадалары, юйюнг къурумагъа, муслиманлы тюлдю. Язычник, гяуур адам, ол сёлешеди, бусагъатда Газзаны сакъларгъа керекди, болушургъа керекди. Бусагъатда муслиманла къайдалла, джамагъат? Сора богъа эди да, чыгъып болушалмай эсенг да, муслиманны арасын нек бёлесе бюгюнлюкде? Арт кёзю да бу Газзада къазауат башланнганлы, бу муслиманлагъа аман айтып тургъанланы немелерин андан да бек башлагъан. Андан да бек аман айталла бир-бирлерине, андан да бек от салалла, андан да бек джандыралла, андан да бек къазауат этдирирге излейле муслиманланы бирлери бла. Ма былайда кёрюне ким кимге ишлегени, джамагъат. Былайда белгили болады ким кимге ишлегени. керти муслиманла бир болгъан эдиле бусагъатда, Газзагъа от атылгъан къой, Газзаны юсюнден сагъыш этерге, алай этерге сагъышлары, 100 сагъыш этерге эдиле. Бусагъатда была киргенле, ма бу ваххабизм киргенле. Ары дери Салахуддин Айюби, аны кибик ненча адамла, деменгили адамла, сёз ючюн, Ахлу Сунна уал Джамааны, ашъариле, матуридиле, суфийле деп, ама айтып туралла да, майна суфий, неме, Салахуддин Айюби. Ол чыгъаргъан крестоносецлени немени ичинден, Палестинаны ичинден. Не уа къарагъыз Мухаммад Фатихге, не да къарагъыз, не тюрлю джерде да, тюркле, Османский империя болсун, не тюрлю болсун, ислам динни аллына бардыргъан адамла ала болалла. Ашъариле, матуридиле, Ахлу Сунна уал Джамаа алалла. Была киргенле, была къатышханла, бу ваххабизм джайылгъанлы, къалайгъа да бар, 200 джыл барад, 200 джыл, джамагъат. Муну киши эшитирге излемейсиз. Айтып тургъанлыкъгъа, кесибизникиле, кесинги къалай болады, ол юйюнг къурумагъан. Келгенлей сени кяфыр этген. Сеннге кяфырды дейди. Сени терс этип айланаса дейди. Сен аманса дейди. Сен ийнанмайса дейди. Алайды. 200 джылны ичинде 200-ден артыкъ къайгъы сукъгъанла муслиманны ичлеринде, бир кере гяуургъа сауутун кёлтюрюп атмагъан дейди. Бир кере. Кёргюзтюгюз меннге быланы къазауатларын барысын да, къалайда болгъан эсе да, муслиманладан башха кимге болса сауутларын кёлтюргенле быланы. Муслиманны ояргъа къуралгъанла, джамагъат. Блогерле. Быланы ишлери олду, блогер, диванланы джылытыучула, деме. Андан сора джумушлары джокъду. Адамгъа бир болушлукъ этерикди, не да къайдан бир окъуу аллыкъды, билим аллыкъды, не да бир джакъ боллукъ деген зат джокъду. Только къайгъыды, джамагъат. Ол себепден Аллах Таала къайгъыладан сакъласын. Бу айлада Аллах Таала кеси къайгъыладан Аллах сакъласын ислам динни. Ислам динни джюрегин Аллах Таала бир этсин. Бу халыбыз къолайсыз халды. Айтмайын да, айтабыз, неге айтмайбыз? Мушрикле, майна, мушрикле къой, масонла, сионистле, не дей туралла бусагъатда немеде? Газзада. Бизни къарнашларыбызгъа не дей туралла, дин къарнашларыбызгъа? Къайдады Саудовская Аравия, къайдады Иордания, къайдады Сирия, къайдады Турция, къайдады Ливия, къайдады, бу къазауат этгенле къайдалла барысы? Къайдады Ирак, къайдады Иран, къайдады Сомали, ол бири къайдалла? Джокъду. Нек десенг, финансовый байламлыла былагъа. Ачха кёрелле аладан. Сатылып туралла, анда да. Сора аузунг джап да, тынч тур, сатылып тура эсенг. Дин тутама, ол тюздю, бу терс деп сёлешме да. Эм азында аузунг джап, тынч турургъа керексе. Ол себепден Аллах Таала кеси алайда ауушханланы Аллах Таала джаннетли этсин барысын да. Шахид дараджагъа Аллах Таала кеси чыгъарсын. Адамны джюреги эзилген этед, къан тёгюлед джюрегинден, ол затны кёрген сагъатда. Ол сабийлени къырылгъаны, ол адамланы къырылгъаны, хакъсыз бир сёз айтылмагъаны, бир сёз сёлешинмегени, ол затла барысы адамны ичин инджилтдирген затладыла, джамагъат. Бизни къарнашларыбызла ала, бизден эгечлерибизле. Алай эте тургъан затха эм азында тилек тилерге, дуа этерге, Аллах Тааладан бир, Аллах Тааладан дуаларыгъызда да, тилегигизде да, тахаджудда да, не заманда да, бусагъатдан андан сора къарыуубуз къалмай кетген. Ол затыбызны да эм азында ол затдан къызгъанмайыкъ. Аллах Таала бирлешдиргенледен этсин, Аллах Таала чачханладан этмесин. Аллах Таала бир-бирине сюйдюргенледен этсин, Аллах Таала бир-бирин кёрюп болгъанладан этдирмесин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.